Helo, Eirian dwi, a heddiw da ni'n mynd i edrych ar uned 22 y cwrs sylfaen. Rwan, da ni'n mynd i wneud gwaith newydd, ond yn gynta dwi eisiau adolygu dipyn bach. I would. Iawn? Felly, be ydy I would? Mi faswn i. You would? Mi fase ti. She would. Mi fase hi. He would. Mi fase fo. The children would. Mi fase'r plant. We would. Mi fase ni. You, chi. Mi fase chi. They, nhw. Mi fasen nhw. Iawn? Felly, da chi'n clywed yr e, ie? Mi fase ti, mi fase fo, mi fase ni, mi fase chi, mi fase nhw. Iawn? Rwan, da ni'n mynd i ddysgu sut i ddeud I should. Mae'n reit debyg. Iawn? Gwrandewch. Mi faswn i, I would. Mi ddylwn i. I should. Iawn? Mi ddylwn i. A chi? Mi ddylwn i. Mae un peth yn wahanol. Mae mi ddylwn i yn fyr. Iawn? Short form. Felly, mae yna dreigliad. Mi ddylwn i fynd. Hapus? Iawn. Felly, cyfieithwch. I should go. Mi ddylwn i fynd. I should help. Dim treigliad. Mi ddylwn i helpu. I should walk. Mi ddylwn i gerdded. I should pay. Mi ddylwn i dalu. Iawn? Oce. Okay. Mi fase ti, mi ddyle ti. Chi? Mi ddyle ti. Mi ddyle ti fynd. A chi? Mi ddyle ti fynd. Iawn? You should help. Mi ddyle ti helpu. You should phone. Mi ddyle ti ffonio. You should pay. Mi ddyle ti dalu. You should stay at home. Mi ddyle ti aros adre. Iawn? Mi fase fo, mi fase hi. Mi ddyle fo. Mi ddyle hi. Ar gore? Felly, cyfieithwch. She should drive. Mi ddyle hi yrru. He should go on the bus. Mi ddyle fo fynd ar y bws. She should go on the train. Mi ddyle hi fynd ar y trên. He should go in the car. Mi ddyle fo fynd yn y car. Hapus? Reit, ni. Mi fase ni. Mi ddylen ni. Iawn? Felly, mi ddylen ni siarad Cymraeg. A chi? Mi ddylen ni siarad Cymraeg. Edrych ar S4C. Mi ddylen ni edrych ar S4C. Pobl y Cwm. Mi ddylen ni edrych ar Pobl y Cwm. Gwrando ar Radio Cymru. Mi ddylen ni wrando ar Radio Cymru. Hapus? Chi. Mi fase chi. Mi ddylech chi. Mi ddylech chi fynd. Iawn? Cyfieithwch. You should come. Mi ddylech chi ddwad, neu mi ddylech chi ddod. You should go. Mi ddylech chi fynd. You should leave. Mi ddylech chi adael. Okay? Nhw, mi fasen nhw, mi ddylen nhw. Iawn? Felly, they should go. Mi ddylen nhw fynd. They should finish. Mi ddylen nhw orffen. They should pay. Mi ddylen nhw dalu. Iawn? Reit, beth am y cwestiwn? Y cwestiwn, wel, efo'r cwestiwn, fel mi faswn ni, faswn ni, dim mi, a just rhoi y cwestiwn o'r gorau. Felly, Mi ddylwn i. Ddylwn i. Should I go? Ddylwn i fynd. Should I pay? Ddylwn i dalu. Should I buy this? Ddylwn i brynu hwn? Ac ati. Iawn, bob un arall. Ddylwn i. Ddyle ti. Ddyle fo. Ddyle hi. Ddyle ni. Ddyle chi. Ddylen nhw. Iawn. Ac efo'r negyddol, fel faswn i ddim, da chi'n deud, ddylwn i ddim. Ac wrth gwrs, does na ddim angen treiglo ar ôl ddim, achos mae ddim wedi blocio'r treigliad. Felly, mi ddylwn ni fynd, ddylwn ni ddim mynd. Mi ddylwn ni dalu, ddylwn ni ddim talu. Iawn? Felly dwi'n mynd i ddeud yr positif a dwi eisiau chi ateb yn negyddol. Iawn? Mi ddyle fo brynu coffi. Ddyle fo ddim prynu coffi. Mi ddyle hi ddarllen y llyfr. Ddyle hi ddim darllen y llyfr. Mi ddylen nhw chwarae rygbi. Ddylen nhw ddim chwarae rygbi. Hapus? A'r un peth sydd ar ôl, da chi'n cofio yn uned ugain, wnaethon ni wneud yes no's. Wel, dyma yes no arall i chi. Ond mae o'n hawdd. Iawn? Felly, nawn ni ddechrau efo'r trydydd person. Iawn? Gewch chi weld pam yn y munud. Fo neu hi. Iawn? Ddyle hi fynd? A'r ateb ydy, dyle. Iawn? Ddylen nhw fynd? A'r ateb ydy, dylen. Dim treigliad. Dylen. Iawn? Oce. Okay. Rwan ta. Os dwi'n gofyn i chi, efo ti, iawn, ddyle ti fynd, yr ateb ydy, dylwn. Iawn. Ac os dwi'n gofyn i chi, dylwn i fynd, da chi eisiau deud you should, yr ateb ydy, dylet. Hapus? Iawn. Os dwi'n deud ddylech chi fynd, yr ateb ydy we should. Dylen. Iawn, ac os dwi'n deud ddylen ni fynd, wel, da chi'n gallu deud dylen, we should, neu dylech, you should. Ond cofiwch, dy, dim treigliad. Iawn. Efo'r negyddol, da chi'n deud na ddylwn, na ddylet, na ddyle, na ddylen, na ddylech, na Ddylen nhw. Iawn? O'r gorau. Felly dwi'n mynd i ofyn cwestiwn a dwi eisiau chi ateb no. Reit, hapus? Felly, ddyle John fynd i'r parti? Na ddyle. Ddylen nhw fynd i'r parti? Na ddylen. Ddylech chi fynd i'r parti? We shouldn't. Na ddylen. Iawn. Ddylwn ni fynd i'r parti? You shouldn't. Na ddylet. A dyna ni, iawn? Uned 22. Iawn? Mi fyddwch chi'n neud hyn eto. Ond am y tro, dyna ddigon. Welai chi yn uned 23. Cofiwch, os da chi'n hoffi'r fideos yma, fedrwch chi weld pob fideo ar YouTube Dysgu Cymraeg. Hwyl am y tro!